datong tunay tuy ayat inwadag na tinakayat kinitayak akit maya nagpasyara kiti malen bakit metin tayo bayin sinalutsud ko tinagan na ayan ayat tinbagana ket kunana agasawata ngemuray nukasta asawae kita kadua paraan anak jay upuding paraaw-aw iri jay bakbaket ilang kek nuag pengeta napudaw nunakem na alawaw laring nantay tunggal tao alumlumned na tungtumpaw asiksik mawen isisyaw uray nang isit tay nang isit nugaraw na paragsit laring nantay alupit sumitsit-sit sumir-sirit nutok magpulagpit uray napugot tay napugot nuaramit nantay naurnos laring nantay balito wendo perlas nga nabato apagraywan tay tuy puso kasta asaway kita kadua paraan anak jay upuding paraaw-awiri jay bakbaket ilang kek nuag pengeta ngemuray no kasta didak kumakagurura tatay kanan dapanag na at dakan bugawan na segnan lalata segnan na balasangin na nasara inda tuntunay tuy ayat inwadag na tinakayat kinitayak akit maya nagpasyara kiti malen bakit metin tayo bayin sinalutsud ko tinagan na ayan ayat tinbagana ket kunana agasawata ngemuray nukasta asawae kita kadua paraan anak jay upuding paraaw-aw iri jay bakbaket ilang kek nuag pengeta napudaw nunakem na alawaw laring nantay tunggal tao alumlumned na tungtumpaw asiksik mawen isisyaw uray nang isit tay nang isit nugaraw na paragsit laring nantay alupit sumitsit-sit sumir-sirit nutok magpulagpit
kinapumot, nuaramid nantay na urnos. Laring nantay balitok, kwento perlas nga nabato, apagraywan day tuy puso. Kasta asaway kita ngadua, paraan anak jay upuding, para aw-awir jay bakbaket, bilang kek luwag penget da. Ngemuray no kasta didak kumakagurura, tatay kananda panag na at dakan bugawan na seknan lalata seknan